Okay, Assalamualaikum and good afternoon everyone. Okay, so let's begin our class with Umur Kitab Al-Fatihah. Okay. you can hear me, right? Boleh dengar, eh? Yes, Madam. Okay. Hey. Okay. So, uh today we will continue. Okay, can you see my slide? Please, Meadow. Yes. okay so we will continue okay you have learned uh, previously on the hybridization on 3.6 okay now is intermolecular forces okay 3.7 okay at the end of this uh, subtopic you should be able to explain the existence of intermolecular forces in polar and non-polar molecules so basically uh, for this topic it is related to polarity topic uh, if i'm not mistaken in 3.5 Subtopic. Eh? Okay, so meaning that for intermolecular forces, you must master um, molecular geometry and also polarity, and then you can get to answer for this intermolecular forces. Lah. Okay, and then you should be able to relate the strength of intermolecular forces and the molecular shapes with solubility, boiling points, and melting points. So, basically, relate uh, with the uh, physical properties of the molecules. Okay, so we have two types of forces. Okay, we have intramolecular forces and also intermolecular forces. But um, um, in this uh, subtopic, we are focusing on the intermolecular forces. So here, okay. But first of all, I would like to explain what's uh, what's uh, the difference between intramolecular forces and also intermolecular forces. Eh? So for intra is actually related to the bonding forces where it is attractive forces that hold atoms together in a molecule. For example, you have A, B. Okay, so this one, this bond, we call it as intramolecular forces. Okay. So these forces exist within. each molecule. Ah ha, yang kat dalam lah. Okay. So kita panggil intra. Intra tu maksud dia dalam kan. Okay. So they influence the chemical properties of the substance where it is actually a covalent bond. Okay. Kalau you nak usik this bond, it's actually you nak putuskan bond. That's why dia akan melibatkan chemical changes. Meaning that let's say ah uh, you have tadi A, B, 3 kan. You putuskan satu, you akan dapat A, B, 2 For example Plus B Macam tu You putuskan That's why bila putus You dapat um, Molecule yang baru So that's why we call it as Dia uh, akan influence the chemical properties Chemical changes Dia totally berubah lah Because you get different molecules However For intermolecular forces It's actually attractive forces between molecules Beza eh Ini within molecules Ini between Between meaning that Okay Let's say, um you have a ab ni ab3 lah kan ab3 okay you ada the molecule you ada another ab3 molecule so kat sini dia akan buat forces so ini forces antara molecules and molecules we call it as intermolecular forces ni inter eh kalau intra tadi dalam ab3 tu sendiri That's why dia melibatkan covalent bond. For this one, for intermolecular forces, they influence only the physical properties. Sebab you just nak putuskan attraction between AB3 and another AB3. Okay, you can, you putuskan ni, dia cuma melibat, eh, macam dia dia tak, ya, you akan still dapat AB3. Okay, so that's why there's no chemical changes, only physical Changes. Uh, physical changes tu yang uh, you punya melting point, boiling point, solubility semua berubah kat sini. Okay. So uh, the type of forces uh, we call it as van der Waals forces and also hydrogen bond. Okay. So far clear eh. Beza intra and inter. We are focusing more on inter lah uh, for this topic. Okay. Uh, saya tunjuk lagi sekali lah. So inter versus intra. Okay. Kalau intra Ani, uh, for example, water molecule, okay? So H2O. This is oxygen, yani yeah, hydrogen, hydrogen, eh, oxygen. So uh, for intramolecular forces, meaning that you need to break this bond within the molecule, okay? So that's why to break this bond, you may need thousand degrees of Celsius. Sangat tinggilah sebab dia bond kan. You nak putuskan tu sangat tinggilah dia punya uh, temperature yang diperlukan. However for intermolecular forces, you assume kat sini ada satu water molecule and you have another water molecules. Ada attraction kat sini. Okay, this attraction we call it is we call it as intermolecular forces. And to overcome these forces, you just need to boil the water at 100 degrees Celsius. Remember water molecules kan? you boil 100 you akan dapat gas ataupun we call it as water vapor kan ha. so kat situ sebab kita nak putuskan this attraction Okay? so clear eh so maksudnya a uh, kat sini any different between inter and intra eh? so intermolecular forces are results of large changes uh, sorry large charges where it uh, it's uh, actually the charge of protons and electrons yang ada dekat dalam tu. But however, for intermolecular forces, is are the result of smaller charge interacting at greater distance here. Maksudnya dia punya distance sebenarnya jauh daripada oksigen kepada oksigen kan. Okay, tapi yang ni sebenarnya, okay, ini just explanation yang uh, lebih uh, details lah Tapi yang penting yang saya nak you faham What's the difference between inter and intra kat sini lah Intra Between bonds dekat dalam molekul, kalau inter between molecules, okay? So you need to remember mole water molecule dia bukannya ada satu je molekul tu kan? You ada beribu water molecules dalam dalam satu gelas air, for example kan? Ah, uh, so that's why between water and water tu ada interaction, okay? So here, nah, now we only focus on the inter molecular forces. So tadi kita cakap ada dua jenis eh. We have van der Waals forces and also hydrogen bond. Okay, van der Waals forces pula dia divide into two. We have London dispersion forces and also dipole-dipole forces. So kita akan pergilah setiap satu eh. First we will go to the London dispersion forces. Okay, so this London dispersion forces is actually the weakest intermolecular forces. Dalam semua um, molecule akan ada at least London dispersion forces. Semua molekul ada. Okay, because this one is the weakest. So kenapa dia weakest? And because here temporary attractive force that result when the electron in two adjacent atom occupy position that make the atoms from temporary dipoles. Okay, maybe susah, susah nak faham ayat ni kan? So selalu saya bagi contoh. Okay, saya terus lukis lah. Yeah. Hmm. Okay, macam saya cakap tadi uh, London dispersion forces exist between all substances So tak kisahlah dia pola ke non-pola molecule ke Semua ada And dia adalah yang paling weak So bila semua ada Okay contoh yang paling senang kita nak tunjuk adalah dalam non -pola lah, Okay Sekejap hmm, Contoh dia macam ni eh Saya lukis kat sini lah Okay Chlorine molecules eh ClCl -cl. Kalau you belajar dulu sebelum ni, distribution of electron dia sama rata kan? Kan kalau HCl, sini kecil, sini besar. Betul tak? Sini partially negative, dia partially positive right? But here for non-polar dia sama rata sebab dia aa uh, Value of EN dia sama kan Tapi dalam uh, this London dispersion forces uh, maksud, maksud saya nak cerita Pasal London dispersion forces ni, dia ada Dalam semua molekul, tak kisahlah dia Pola ataupun dia non-pola Ni non-pola kan Okay, contohlah kan saya cakap Tadi dalam setiap molekul Eh sorry, dalam setiap apa-apa pun lah you takkan logik, logiknya dia akan lebih daripada satu molekul kan Okey. So ada, let's say lah dalam satu bekas, satu tank tu ada molekul of chlorine kan Okay ni tank tu lah Okay so bila dia sama rata, you kena ingat dalam ni ada elektron tu tak? Elektron eh Okay kalau uh, you tengok pada HCl, elektron pada Cl akan lebih banyak daripada elektron pada H. Okay, sebab dia lebih elektronegatif Dia uh, Dia pull electron towards chlorine But for CLCL -CL, Sebabkan dia sama rata EN dia So, dia distribute evenly, sama rata Okay, however Okay, explanation dia Sebenarnya kat sini uh, You akan dapat instantaneous dipole Maksudnya uh, what We call it eh? uh, Dipole secara Sementara, instantaneous eh? Okay Sekejap uh, kejauh, eh, macam mana saya nak explain ni eh? Okay, tak apa, tengok baliklah gambar ni Okay However, tadi kan saya mention Cl and Cl, okay, they actually uh, distributed evenly, the electrons. But sometimes, dia tiba-tiba, dia boleh uh, elektron tu terbanyak sikit dekat sini, for example. Okay, bila dia terbanyak kat sini, automatically this one akan jadi delta Negatif Dia akan jadi delta Positif And then Maybe kat sini Suddenly uh, Sama juga Elektron dia banyak Dekat sebelah sini So ini akan jadi delta Negatif Ini akan jadi delta Positif Okay Secara instantaneous lah Dia macam tiba-tiba Okay Bila you ada negatif Dengan positif kat situ Benda ni kacau lah Okay Bila you ada uh, Eh sorry Tadi ini negatif dia positif eh. So bila you ada negatif uh, dah dia tiba-tiba ada instantaneous dipole kat sini. Maksudnya ada value kan. Dipole tu ada value. Dia akan ada automatic forces kat sini. We call it as London dispersion forces. Okay. Ah, kat sinilah London dispersion forces. Okay let's say lah suddenly okay lah uh, elektron ini tiba-tiba nak bergerak kat sini pula banyak, banyak. Kat sini banyak. Bila kat sini banyak ini akan jadi delta negatif. So ini automatically akan jadi delta positif. What will happen to this? Positive and positive dia akan break. Okay? So that's why dia adalah the weakest intermolecular forces. Dia macam saya tak boleh nak sebut perkataan ni as bond. Dia bukan bond eh. Kalau bond dia memang between CL dengan CL tu bond. Kalau force, uh, kalau uh, intermolecular forces ni dia macam as if macam dia ada attraction tapi attraction tu dia tak kuat. Dia boleh diputuskan dengan ni lah macam you buat boiling point, melting point. Okay you just heat up and then dia akan putus. Okay And the weakest uh, The weakest uh, uh Attraction adalah Ni lah tadi London dispersion Okay Dia paling mudah Dia mudah form Dan dia mudah putus Okay So saya tunjuk lah Contoh lagi satu eh. Ni dia tunjuk contoh Untuk neon Okay The instantaneous dipole Of the neon atom Induces an instantaneous dipole In adjacent atom Resulting in an attractive force Between them Ni yang saya cakap tadi lah You are the neon Okay For example Uh, neon ni paling simple lah. Uh, let's say uh, distribution of electron dia banyak dekat sebelah sini. So sebelah sini banyak so dia akan jadi negatif. So of course lah kat sini akan jadi positif. Sedangkan sepatutnya neon atom tu sendiri dia akan distribute evenly. Betul tak? Sama rata lah pergerakan elektron. Tapi at certain times dia akan ada macam tu. So itu yang kita panggil instantaneous dipole. Dia boleh induce pula. Induce tu maksudnya dia macam apa kita panggil? Induce tu macam kita paksa atau kita tolong uh, Paksa untuk atom yang lain berubah Macam contoh kat sini dah jadi delta positif Automatically kita tahu positif akan tertarik dengan negatif Macam magnet kan So dia inducekan this neon untuk jadi negatif So bila jadi negatif So this elektron akan banyak belah kiri So automatically sebelah kanan akan jadi positif So akan ada attraction Between neon left and right So this attraction we call it as London dispersion forces Okay Ini dia kata kat sini eh In a neon atom uh, Though the electron are spherically distributed over time Okay maksudnya patutnya logiknya Imagine dalam atom tu Elektron dia kat situ je lah kan Distributed bentuk spherical shape At any instant Dia boleh tiba-tiba One side of the nucleus May possess higher amount of electron Tiba-tiba sini dia nak banyak uh, Okay So that's why Ini yang kita panggil Instantaneous dipole Dia suddenly boleh jadi dipole Dipole ni maksudnya Bila you ada Charge negative positive Okay Sebab kalau you Kita belajar sebelum ni Macam saya tunjuk contoh CLCL -CL ni kan Asalnya dia tak ada charge langsung Bukan tak ada charge sebab dia tak ada elektron Tapi sebab distributed evenly But then dia boleh produce atau dia boleh induce temporary ha, lepas tu kita panggil dia temporary, sementara je Sebab dia mudah putus lah Okay, so the motion of electron in one atom affect the motion of electron in another atom So this causes that instantaneous dipole of the atom change together maintaining a net attractive forces So benda ni saya, saya cakap dalam arti kata lain yang paling senang lah Benda ni boleh berubah uh, is the weakest Okay sebab dia instantaneous Temporary lah instantaneous tu temporary ya eh, sementara And dia mudah putus and dia mudah juga nak form balik Sebab dia sebab kita tahu elektron tu boleh bergerak Okay clear eh So okay, saya nak tunjuk what's the difference between this uh, London dispersion forces and also dipole-dipole. So tadi London dispersion dia ada pada semua, even pada uh, semua maknanya semua molekul. Tapi saya banyak tunjuk uh, pada non-polar molekul kan sebab non-polar ni dia ada London dispersion saja. Okay, how about kalau dia polar molecules, I hope you still remember eh nak bezakan between Molecules Nak bezakan between polar and non-polar Okay Polar uh, Non-polar basically Kalau molekul tu simetri kan Eh sorry Ah simetri yes. Maksudnya All the bond polarity boleh uh, Cancel Cancel each other kan Okay kalau polar ni dia ada Net Atau ada resultant Where dia punya Uh, dipole moment is not equal to zero. Kalau ni cancel each other, dipole moment is equal to zero. Okay. So, polar molecules, dia ada dipole-dipole forces. Kalau non-polar molecules, dia tak ada benda ni. Okay, sebab dia tak ada resultant kan? So that's why dia tak ada dipole-dipole forces. Dia cuma ada London dispersion. But for polar molecules, dia ada London dispersion forces and also dipole-dipole forces. Sebab London dispersion tadi ada pada semua. Okay, so saya tunjuk dulu eh. So dipole ni maksudnya attractive forces between positive and negative. So positive and negative, so kita tahu for example HCL. Okay, so HCL, we know that CL is more negative. So this is delta negative. H is delta positive. So this is delta positive this is delta negative. So attraction between negative and positive with different molecules tu so, attraction ni yang ni, ini kita panggil intermolecular forces and this is actually we call it as dipole dipole forces Okay? So kalau you tengok kat sini, uh, dalam gambar ni dia tunjuk, okay uh, bond between H and Cl uh, this is covalent bond. This is wrong because apa? This is intramolecular forces yang tadi saya tunjuk. Kalau yang ini intermolecular forces is weak because it is in intermolecular forces. Okay? However, even though it's weak, this is dipole-dipole, this is, uh, attraction is higher than London dispersion forces. Okay, maksud kat sini, you ada CL-CL. Kalau you ada buat CL dengan CL jugalah kan Sebab saya tak muat nak buat kiri kanan This one also weak but this one is the weakest Okay because this is London dispersion sahaja For non-polar molecules but however for polar It, it, it has dipole-dipole forces Okay, so when polar molecules come closer to one another, their partial charges act as tiny electric field. Maksudnya ni lah. So kita tahu ni negatif, ni positif, automatic. Dia akan cari, okay. Ini akan jadi positif, ini akan jadi negatif. Dia attract mesti between negatif dan positif, okay? Awak ubahlah segala electric field pun dia akan berubahlah, okay? Ni related to polarity lah. Any question so far? Ada soalan tak nak tanya? The difference between uh, dipole-dipole and also London dispersion. Madam. Yes so kiranya kalau macam untuk uh, 2 molecule of H2O kan mm -hmm. so, kita ada bonding between O and H mm -hmm. so, kira dipole-dipole forces ke? Ah, uh, okay, uh, good question Okay, uh, water molecule dia special sikit sebab kita ada ABC kat sini kan Water molecule dia termasuk bawah hydrogen bond Okay, saya akan explain kejap lagi Tapi um, uh, forces kat situ pun actually Uh, nah, ni ikut gambar water molecule Forces tu adalah bukan between uh, Ni water kan, ni hydrogen Dia bukan yang ini Kita fokus pada yang ini Maknanya between one molecule with another molecule Kalau yang uh, tadi, yang tanya tadi uh, Yang saya faham lah, you tanya is this one No, kita tak fokus on this one. This one is intramolecular forces. Yang kita belajar, you belajar sekarang is intermolecular forces. Where kita ambil part yang ini. Yang tengah ni saja. Okay, ah, that's why you kena faham. What's the difference? First, you kena faham what's the difference between inter and intra. Okay, so kita fokus on inter sebab kita akan relatekan dengan all the physical properties Maksudnya melting point, boiling point, uh, solubility ke apa Benda ni adalah related to inter Okay, even though water molecule macam mana pun Kita akan tengok yang tengah ni saja, yang belah tengah ni Bukan yang dekat between, uh, within the molecule Okay So I hope you clear yang this part first Okay So macam saya cakap tadi Water pula Dia sebenarnya polar Betul tak? Water polar molecules kan? Kita dah belajar polarity Hmm. Sebab lah lah tadi kawan awak tanya pasal water kan. So water. Contohlah Dia ada dua lompat kan. Okay. So pola maksudnya H akan pergi dekat oksigen. Dia tertarik sebab O oh is more electron negatif. Ni akan pergi kat sini. So ini lompat. So tak ada apa lah. So dia punya resultant akan naik ke atas. So ini dia punya net. So, bila dia ada net, delta mu is not equal to zero. So, that's why this water molecule is polar. Okay. So, macam saya cakap tadi, polar, semua akan ada London dispersion. Water molecule juga akan ada dipole-dipole. Tapi dipole-dipole dia adalah special case. Dia pergi pada hydrogen bond. Okay, now kita pergi pada hydrogen bond. Eh? Okay, jap. sebelum tu saya explain dulu yang inilah. So in polar molecules, the molecules tend to align with opposite polarities for maximum attraction. Ah, ha, ni just macam nak tunjuk tadi macam saya cakap. You dah tahu this one is negative. So automatically belah bawah ni akan jadi positif. Of course yang tertarik dengan dia is negative lah. Okay. So bila dia negative positif ni akan ada attraction here. So this is inter molecular forces which is dipole, dipole. Kat sini, yang ni. Okay. Dia bukan bond. So that's why kalau you perasan attraction yang kita lukis semuanya garis putus-putus. Ni garis putus-putus. Sebab dia bukan bond eh. Kalau ini bond. Okay ini garis putus-putus dia attraction saja, Intermolecular force. Kalau you tengok kat sini pun saya draw garis putus-putus. Okay yang ni pun dia tak draw tapi sebenarnya dia ada garis putus-putus lah. Ha ni kan semua garis putus-putus. So dia bukan bond sebenarnya eh. Dia attraction between molecules. Here also. Okay. So, ah dah tiba-tiba saya cakap bukan bond, tiba-tiba asal lah ada mention perkataan hydrogen bond pula. Okey tak apa. Kita explain dulu. So we also have hydrogen bond. Hydrogen bond is the strongest intermolecular forces. Okey that's why nama dia pun kita panggil hydrogen bond. Kita tak panggil hydrogen forces. Okey. So this uh, hydrogen bond although dia the strongest intermolecular forces tapi dia tak sekuat uh, you nak put dia tak sekuat you nak putuskan intra Intra tu, okay tak Yang ni tadi Yang ni. Okay okey. This one, since we know that this is water molecules Okay, water eh This one, in this intermolecular forces This is hydrogen bond Nama dia hydrogen bond Okay, but they still intermolecular force Okay, I hope you tak confused lah eh. Sebab saya cakap tadi bond bond lah eh. Yang ni forces. Tapi nama forces ni hydrogen bond. Okay. Saya akan explain nanti kenapalah. Cuma saya nak cakap even though this is the strongest tapi dia tetap tak rasa kuat you nak putuskan this one. Tak sekuat intramolecular forces. Maknanya dia paling kuat dalam intermolecular forces but dia tak sekuat intramolecular force. Okay, so tadi you belajar ada tiga kan Meaning that London dispersion forces is the lowest Compared to dipole-dipole forces And then baru adalah hydrogen bond This is the strongest for intermolecular forces Okay, however hydrogen bond is still less than intramolecular forces nah, Itu ha, you first you kena faham eh Okay, so patah balik kat sini So all polar compounds has dipole-dipole. Semua polar mesti ada dipole-dipole. Remember, asalkan ada delta positif negatif, of course dia ada dipole. Okay, sebab tu you belajar polarity sebelum ni ada dipole bond, dipole moment. Sebab dipole tu maksudnya dia ada value, ada value. Delta EN punya value yang you tolak kan tu kan. Ah, ha, tu that's why semua polar ada dipole-dipole. But not all polar compound has hydrogen bond. Tak semua. Hydrogen bond ni dia special. Okay, that's why dia kata hydrogen bond is a special dipole-dipole between hydrogen atom and tiga atom ni saja F, O, N. Fon. Saya selalu cakap, awak oh, hafal lah. Fon, fon eh. Fon dengan hydrogen, hydrogen bond dia paling kuat. Okay, so molecules can form more than one hydrogen bond. Okay, dia boleh lebih daripada satu. So, contoh dia macam ni. Hydrogen bond meaning that Dalam mo molekul tu sendiri Ada bond between Hydrogen dengan O Hydrogen dengan F Hydrogen dengan N First dalam bond tu mesti ada But tu dalam water molecule You ada bond Okay Tapi kita tak refer pada bond ni Kita refer pada Bila dia dah ada bond Dia buat pula uh, Interaction dengan another tak, Salah Saya salah draw dia buat pula interaction dengan another water molecule. Okay, eh, alamak, alamak, alamak apa ni? Okay. Eh. Okay. Hmm. Another water molecule. Okay, kat sini. Nampak tak? Ini pun dia still ada. hydrogen bond. Ah ha, ini, ah ha, ini yang sebenarnya kita panggil intermolecular forces hydrogen bond. Okey. So even though uh, it is a hydrogen bond tu sebenarnya kat sini. Tapi syarat dia dalam molekul tu mesti ada bond between hydrogen dengan O F N. F O N lah. Okay. Kenapa saya doi surau wafat F O N? Sebab ni pun ada uh, dia punya series of uh, uh, strength. H F dia paling kuat hydrogen bond dia compared to uh, O N. Sebab F is more, elect paling electronegative. Okay Cuma ada ada sedikit exception nanti lah untuk water molecules dia paling tinggi lah. Okay, nanti saya akan tunjuk lah. Okay, so if you look at this uh, example, <coughs> apa tak water molecule? So ni data positif dia akan ada uh, attraction, this attraction, attraction dengan another water molecules. This one we call it as hydrogen bond. Okay, HF tengok dalam dia sendiri ada bond tapi dia buat attraction kat sini. Ini yang kita panggil intermolecular forces hydrogen bond. Okay. So macam ni kita ada molekul, different molekul. Water and also uh, ethanol. Okay. Tapi both ada HO, satu lagi HO. So dia boleh form attraction. Ini yang kita panggil hydrogen bond. Okay. Kita ada juga contoh dalam satu molekul. Tapi sebab dia ada branch kan. So yang ni daripada branch yang ini, yang ni daripada branch yang ini, dia boleh juga form Uh, hydrogen bond, okay uh, ni tadi saya cakap strength of hydrogen bond, okay so the strength of hydrogen bond decrease with the decrease of electron negativity I hope you still remember electron negativity, okay, across the period ni kat sini, beras sini kan F, O, N F, O, N so F paling, electron negative, lepas tu followed by O, followed by N kan, so that's why HF higher than HO, higher than HN Okay. Ini you kena ingat lah. Ini eh. So kita tengok contoh. Macam mana kita nak explain on this. Salah satu soalan katanya. Determine the type of intermolecular forces exist between the following pairs. Maksudnya, between HBR and H2S. Okay. Kalau soalan kata determine the intermolecular forces for this molecule. Maksudnya, between HBR and HBR. Okay, maksudnya apa? Uh, forces dia. Okay, you kena faham eh. Kalau in this case, maksudnya between HBr dan H2S, between Cl2 and CBr4, I2 and CO2 eh. Okay. So, HBr and H2S both are polar. Okay, Br is more negative. So, ni delta pun negatif, delta positif. H2S ni H2S. H2S sebenarnya bentuk dia macam ni. Dia ada dia ada lompat. Sekejap, sekejap. Susah pula saya nak lukis. Saya lagi balik eh. Okay. You nak dapatkan ni of course sebenarnya you kena tahu dulu molekul dia macam mana dan dia pola ke tak pola. Okay. Ni sangat penting. Determine pola ke tak pola. Kalau you tak tahu of course you have to draw. Okay. So this is delta negatif, this is delta positif. Lepas tu yang ada H2S. Okay. Dia macam water molecule kan. Sebenarnya dia ada lompat kan. So basically ini gemuk lah. Okay. sini kecil sikit. sini kecil sikit. Dia bentuk band kan. Okay. So ni delta negatif lah eh. Ni banyak elektron. Sebenarnya ni lagi gemuk lah eh. Allah pula saya. Okay. So now ni positif. Yang ni pun positif. Betul tak? Kan ni negatif sebab dia akan pull towards here kan. Polarity. Okay. Dia akan pergi pada S. So that's why dia berdata positif. Kalau ini dia akan polarity dia ke sini. S terbalik. Terbalik. Kalau yang H2, HBR dia akan ke sini. So that's why negatif tu belah sini. So negatif yang positif akan ada attraction. Kan? Ha, first that's why you kena determine this is polar, this is also polar. Okay sebab apa dia polar ni tadi? Dia pergi ke arah S so dia punya resultant dia ke arah S lah. Dia ada resultant kat situ kan? Macam you buat main tarik tali. Ha, ni you guna vector addition. Vector eh. So ini pergi sini, dia pergi sini, dia end up resultant dia ke atas, ke arah S lah. Okay. So both are polar. Okay. So that's why bila both polar, once you dah tahu je dia polar, senang nak ingat wajib ada London dispersion. Allah terpotong pula. Wajib ada London dispersion sebab tadi London dispersion ada pada semua, betul tak? So this one kena ada. And then because dia polar and polar ni adakah dia ada hydrogen bond? Ah, ha, sebab kita ingat hydrogen bond cuma dengan FON. Ada ke H dengan BR tak ada. H S, -H -S tak ada. So dia cuba ada dipole dipole forces and also London dispersion. Okay tu cara nak tengok lah. Okay lepas tu Cl2 and CBr4. So Cl2 Cl dengan Cl. Dia non-polar kan. Distribute evenly. Okay and then we have CBR4 So CBR4 dia macam ni Okay first you have to know lah CBR4 Dia sebenarnya pola ke tak pola Kalau you tengok je dia tak ada lompat And then dia symmetrical meaning that Dia tak ada lompat dan dia atom dia semua sama Dia akan distributed evenly Okay semua akan pergi ke ni End up uh, yang BR, BR bawah ni vector dia ke bawah kan ke bawah tapi yang ni boleh cancel dengan yang ni. So that's why dia tak ada net dipole. Net is is equal to zero kan. So bila net dipole equal to zero so that's why ini pun non polar. Okay CL pun CL pun non polar. So both non polar. So non polar tadi dipole dipole tak ada. That's why dia ada London dispersion sahaja. Okay. And then I2 and CO2. So nak determine I2 and CO2 So I dengan I lah Okay CO2 is like this right Also yang ni pergi sini Yang ni pergi sini So boleh cancel So dia nampol lah juga Kan okay? I2 dia tak ada pergi mana So of course this one also nampol lah So nampol lah nampol lah Again dia cuma ada London Dispersion Dalam kes ni tak ada hydrogen bond lah Okay clear eh Okay So please try do this checkpoint 21, question 1. cuba jawab sekejap eh. Question kau question tu. Identify all type of intermolecular forces between each molecule in the list below. Ah, kalau dia cakap macam ni je, dia tak cakap between apa dengan apa. Dia cakap nitrogen, ammonia, hydrogen, hydrogen. Maksudnya, between nitrogen dengan nitrogen, between ammonia dengan ammonia, between HI dengan HI. Between each molecules. Dia dah cakap pun kat sini. Apa intermolecular forces tu? Cuba jawab jap. Saya bagi 3 minutes. Okay. Dah. Dah ke? First nak, uh, nak determine, uh, you kena determine dia polar ke tak polar. Okay so for nitrogen you have uh, N2 lah. So N dengan N tu tak? So bila dia sama atom of course automatic kita tahu dia non-polar kan? So non-polar between non-polar macam saya cakap tadi dia cuma ada London dispersion forces right? Dia tak ada dipole-dipole, dia tak ada hydrogen bond. And then we have ammonia. So first of all you need to uh, Indicate whether ammonia ni Okay dia polar ke tak polar So ammonia sebenarnya Dia macam ni kan Dia ada satu lompat Okay and this one dia akan Point towards uh, Nitrogen Okay so resultant dia akan naik ke atas Macam tarik tali kan Semua so, tolak ke atas of course dia tertarik ke nitrogen Okay so that's why dia adalah Polar molecules Okay. So polar and polar. Now of course dia first, you tulis je. Dia mesti ada London dispersion. Okay. Dia polar, dia mesti ada dipole-dipole forces. Macam mana je? Dipole-dipole dipol -dipol forces. And kalau you perasan, sebab between all the molecules kan N dengan H Remember you ada between H and HO atau HF Ada bond kat sini dan dia boleh form hydrogen bond Right? Ammonia Okay how about hydrogen iodide HI HI automatically dia ada dipole tu tak So I is negative H is positive So Of course dia ada London dispersion forces Dia ada juga dipole-dipole forces. Okay. Tentang? Ah, ni eh. Jadi nitrogen ada London dispersion forces saja. Ammonia dia ada semua. Dia ada London, dia ada dipole-dipole, dia ada juga special dipole-dipole tadi hydrogen bond. Okay, HI sebab dia polar, dia ada London, dia ada dipole-dipole forces. Okay. And make sure lah like, eh, dapat je soalan sini, you kena jawab uh, London dispersion tu mesti ada. Kat semua. At least lah. Betul tak? Okay. Okay jap soalan nombor dua. The relative molecular mass of acetic acid uh, is sixty gram per mole and Anal analysis through mass spectroscopy shows one hundred twenty gram per mole. Explain this phenomenon. Okay ni saya tahu kalau saya tinggal kamu you tak like nak jawab kan? So kita terus pergi pada explanation kat sini lah. Okay. Kenapa kalau bila kita Analyze, guna uh, instrument uh, di Tiba dia sebenarnya kalau you kira je 60 je Okay because this one because dia ada hydrogen hydrogen bonding occurs Because this acetic acid sebenarnya structure dia macam ni kan Ni, eh, ni structure dia Acetic acid So ini, ni structure dia Okay so between these two molecules Dia boleh form Hydrogen bond Hydrogen bond ni End up Bila dia buat bonding Dia form Apa Sebab dia benda yang sama That's why we call it as Dimer Ingat lagi Dimer Kau you belajar Monomer, polymer, dimer Dimer ni bila you ada Dua Dua molekul yang sama Attached together Okay Before this maybe you belajar Dia uh, attached Because of Dia ada Itu dia buat bond Dia betul-betul Jadi satu molekul Dia buat bond Itu kalau you ada Covalent dative bond kan But in this case, dia sebenarnya different molecule. Okay, dan dia tak buat bond pun. Cuma dia ada attraction where we call it as hydrogen bond. Between, ni lah delta negatif dengan delta positif ni. And this delta positif dengan delta negatif. So ada hydrogen bond kat situ eh. Ni salah satu contoh lah eh. Okay. Yeah, more time. Okay, ada lagi sikit eh. Okay, question one. Identify the compound that can form hydrogen bond with water. With water. Maksudnya, kita ada water molecules. So, mana satu dalam mana-mana hydrogen bond boleh form dengan water? Kalau sekali tengok, C, C ni eh. C, COOH ni, betanoic acid kan. Dia bond dia macam ni. Kan, tahu tak? CH4, you nak buat ni sebenarnya paling selamat adalah buat expanded structure macam ni. Kalau sekali tengok oh ada OH. Oh ada H. Uh, ada HF. Ah semua boleh buat hydrogen bond. Tapi sedangkan dalam ni okey lagi dia ada hydrogen bond. Yang ni ada hydrogen bond. Dalam ni ada ke? Tak ada eh CH4. Walaupun water ni ada hydrogen bond. Okay. So that's why dia kata kat sini there are no electronegative element in CH4. Tetap. Kan kita tengok tadi CH4 C dengan H je lah Okay so that's why uh, CH4 tak akan ada hydrogen bond dengan water Okay however for uh, ni uh, metanoic acid sebabkan dia ada OH kat sini Okay and water dia boleh form uh, intermolecular forces kat sini So bila dia dah boleh form, sebab dalam molekul ni sendiri dah ada uh, hydrogen bond, so automatically this oxygen also can form attraction with hydrogen daripada water. Okay, while for HF, of course sebab ini ada hydrogen bond kan, uh, so dia akan attach dengan H uh, lah. Okay, dia ada attraction kat sini. So dia akan form hydrogen bond with water eh. Okay, I think I stop until here Because this strength dia, mm, dia Tak adalah banyak Tapi nanti panjang lagi cerita dia Okay, so uh, Any questions so far? For uh, Intermolecular forces Maknanya you dah belajar Ada tiga eh. First, okay, first you bezakan between intra and inter, intermolecular forces. Lepas tu, Okay, you bezakan between inter and intra molecular forces. Lepas tu sebab kita fokus on inter molecular forces. Inter molecular forces tu adalah between molecule and molecule lah. Eh. Bukan between, bukan dalam molecule tu between bond. Okay, you kena ingat benda ni bukan bond, dia forces. Cuma hydrogen bond je dia specific sikit nama dia because uh, interaction attraction dia paling kuat and dalam molekul tu sendiri ada between hydrogen dengan FON. Okay, so you belajar you belajar you ada berapa jenis? You ada London dispersion forces. You ada apa tadi? Dipole-dipole uh, forces and also you have hydrogen bond. So basically semua molecules ada London dispersion forces. Tak kisahlah dia polar ke non-polar. Okay. Tapi maknanya dalam kes non-polar dia cuma ada London dispersion saja. Okay, so from pola molekul, dia ada London dispersion, dia ada um, uh, dipole dipole forces and also untuk special case, kalau dia ada bond between hydrogen dengan F, O, N, dia ada hydrogen bond. So ada tiga. Sebenarnya ada banyak tapi untuk uh, Maksud saya kita ada dipole induced dipole lah apa tapi you tak belajarlah untuk you punya uh, level kat sini Previously, sebenarnya previous student saya pernah ajar Tapi sekarang dia kata keluarkan je lah Sebab not really that important to you Okay So, uh, I hope you akan ingat So, next week Sepatutnya next week kita dah masuk Chapter baru, tapi Tak apalah, yang ni pun tinggal lagi sikit Saya akan continue with uh, Strength, uh, I mean Strength of intermolecular forces and, and then, I akan explain on boiling point Melting point, and then Last sekali adalah metallic bond tu so, paling sikit lah Paling last And then saya akan terus continue chapter 4 lah Okay uh, Slide saya dah bagi Cuma video je saya tak upload lagi Nanti saya akan upload lah Okay Boleh eh So With that I end our session here With uh, Tasbih Kifaro and Suratul Tulaus Okay, thank you everyone.

Nak pergi dah ke Rafi? Betul. Mm -hmm. Jangan buat drawing. Eh, jom lah. Pergi sekolah.